guys, ketemu lagi sama aku Andrea Kirana. Ini Iki, ini kakak Nurul. Jadi hari ini aku bikin slime lagi. Yang kata itu kan kemarin kan bikin slime, Iya. tapi belum dimasukin ke YouTube. Iya, jadi Ini tuh yang aku bikin sama temen aku tuh ya. yang aku sama kakak Nurul udah dibuang slime-nya guys. Maaf ya guys. Oke guys, sampai di Ini bahan-bahannya tuh ada nih. bedak. Jadi pertama-tama kita ini buat ini buat aku. Ini bentar ya. Ini kak, ini aku ya. Ini, Ini udah aku pakai soalnya. Ini udah aku pakai. ini ayahnya. Ini Oke guys, warna bentar ya. kuahnya. Nah, pertama-tama kita kasihin Bahan-bahannya. Apa ini dek? Neneknya ikut boleh kan? boleh Nih pertama kita kasih ini. Apa sih nama lem? lem. Kita Neneknya pakainya baru yang pakai bening ya kerudung. guys. Gak apa-apa nek. Sampai habis ya. Caranya. Bisa gak? Apa itu? Siki kalau nggak bisa tolong tuangin dong dek. Dan abis itu kita kasih sabun cair. Bentar ya. Ini kita Taruh gunting sabun dulu. cairnya. Tunggu ya guys. Mana sih gunting? Kayaknya di Ambil bawah. gunting di bawah, ulang pisau. Bentar ya guys. Bentar guys, maaf tadi aku guntingin dulu. Ke bawah lagi guys. Ayo. Ini kita tuang sabun cair. Sabun cair apa aja ya? Asalkan jangan mama lemon, takutnya nggak berhasil. Apa aja? Ini kamu aja deh. Terus kalau kurang nanti kan tinggal tambah terus aku catat. Nih kita udah siapin Kok sama. jadi kebanyakan? Udah nanti tambah lem aja, kayaknya ini masih ada lem gitu. Oke, kita aduk sampai rata. Aduk sampai rata. Situ kalau kurang rata tolong adukin ya dek. Nah wanginya pas banget. Ini udah menggumpal tau guys. Udah menggumpal apa? Habis itu habis itu kita kasih ini. Adukin, udah rata belum Siki aduknya? Itu apa tadi, air ya? Iya. Kita harus kasih air. Ini part ketiga bikin slime ya guys. Oke guys, habis itu kita kasih bedak. Ini udah ada bedak nenek. Apanya sih itu bedak tadi? Itu lagi bedak itu. Itu di atas. Mana bedak apa itu? Ambil. Ini masih ada banyak. Itu yang dibuka di atas meja nih. Ya. Itu bukan bedak. Kertas di kertas. Oh itu. Oke. Kakak pakai ini aja ya. Iya, ini juga. Takutnya sayang gitu. Segimana deh? Jangan banyak-banyak nanti keras. Segini. Hah? Iya. Nah, Oke guys, kita aduk rata ya. Sampai. habis diaduk rata kita kasih pewarna. Pewarna apa? Iki mau pewarna apa? Iki kayaknya biru deh, biru.